Hello mes douces mamans, bienvenue sur ma chaîne Douce Maman, la chaîne qui s'occupe des mamans et futures mamans. Inch'Allah تكونوا كامل en très bonne santé وانتوما تشوفوا في هذه la vidéo. Alors, la vidéo تاع اليوم c'est un thème اللي demandéتوه لي بالبزاف. C'est un thème اللي راح يفرحكم surtout les futures mamans. Donc le thème d'aujourd'hui ça sera ma valise de maternité حقيبة الولادة. راح نوريلكم واش درت. Qu'est-ce que j'ai pris la valise de maternité تاعي واش هما les conseils et les astuces واش راح تحققوا واش ما راحش تحققوا. Donc restez branchés, je reviens après l'intro. Comme je vous l'ai dit le début de la vidéo, le thème d'aujourd'hui est ma valise de maternité حقيبة الولادة. Tout d'abord, la première des choses اللي لازم ما تنساوهاش وتوجدوها à l'avance هي le dossier médical. واش فيه le dossier médical اللي فيه les échographies تاعكم تاع la grossesse plus les analyses اللي درتوهم durant toute votre grossesse. Bien sûr, زيدوا لها la carte groupage, زيدوا لها les pièces d'identité تاع la maman et le mari. Et aussi le carnet de famille qui est très essentiel, ne l'oubliez pas. Et zido aussi, si vous allez accoucher dans une clinique, bien sûr, l'anesthésiste et tout ça, donc il y a comme une feuille, fiha les informations comme si vous n'aviez pas une maladie avant ou là, eu déjà une opération, donc il va tout mentionner fiha. Hadik dirouhom kamel dans un porte-document ou khlouhom de côté. Ou là, حطوهم في la valise de maternité qui قرب le moment de l'accouchement. Donc, commençons دوكا بلي بيبي واش ديت لهم. نبداو بهذا le cabas qui est trop mignon. J'avais craqué sur le rose. Donc هدايا le cabas اللي درت فيه الحوايج تاع لي بيبي. Et vraiment كفاني رفد لي كامل les vêtements. J'avais pris trois tenues chacun. Donc la première tenue juste après la naissance, la tenue le lendemain et la tenue de sortie. Donc le tout ça va vous faire 3 tenues. Donc le cabas il est comme ça, fait des poches هكذا, fait aussi maintenant, fait هذه الداخل تاع le biberon plus un tapis de change هذه الى خرجتو. Donc je le trouve assez spacieux. Ou fait هاد la trousse لداخل. Donc voilà le cabas. Adna, les tenues. Donc je vous donne juste des exemples. Les deux grenouillères. Donc ça pour un garçon, ça pour une fille. Comment vous allez ranger les vêtements? C'est comme une astuce les dertra et ça m'a beaucoup arrangé. Ça m'a beaucoup aidé, surtout les sages-femmes qui ont les vêtements des bébés. لقاو راحهم تمتم ولا يجوا directement يشوفوا le cabas يحلوا يرفدوا directement la tenue. كيفاش درت؟ دونك لا توني درت لا غرونيير واش درت فيها لداخل حليتها هكذا. الوغ عندنا لو بوني لازم يكون لو بوني لداخل فيه درت دي موفل. لي موفل هادوما يديروهم في يديهم باش ما يخبشوش روحهم ولا باش ما يخلعوش روحهم بيديهم. دونك سي نيسيسير هادوما. عندنا لو بوني اي لي موفل ديروهم لداخل في لو بوني باش ما يتبحروش باسكو صغيورين. عندنا une couche تاع nouveau-né تاع انا je prends comme bébé. هادوما je vous les conseille, هادوما هايلين. ما هادوما y a pas de fuite معاهم, y a rien ou pas d'irritation non plus. Donc comme bébé تلقاو مكتوب numéro 1 تاع nouveau-né premier âge. هنايا عندنا لا غرونويير. هنا لداخل درت فيها le body sans manche. عندنا le body sans manche. Donc نكمل لكم تاني pour la fille. هنا تاني j'ai fait la même chose, bonnet plus moufle. Voilà. حطوهم لداخل في لو بوني باسكو يطيحوا لكم صغار ما يفيقولهمش مع يكونوا بريسي تو دونك تخافوا يبحروهم. دونك ديروهم في لو بوني داخل سي بلو براتيك. عندنا قلنا لا كوش وهنايا aussi عندنا body sans manche
un body sans manche, une grenouillère. ديروهم لداخل هكذا. وإذا si vous allez accoucher في l'hiver, زيدوا في هادوما زيدوا لهم des body manches longues. Donc عطيت لكم un exemple pour un garçon, نزيد لكم un body manche longue comme exemple pour une fille. Donc voilà. هادوما ديروهم لداخل وطويوهم. Ça va vous faire un bon paquet. هكذا يجيو قلت لكم les sages-femmes يديوهم facilement. Ça va pas leur ما تصعبوش عليهم الحاله alors يكونوا شتو كيفاش يكونوا et tout يزربوا يعني. Donc voilà. عاودوا حطوا هكذا. Donc ديروا لا دوك نوري لكم دي ديبي comment faire. Donc هاي لا غرونويير كيفاش دايره. عندنا هكذا. ديروها هكذا على وجهها. حطوا هنايا لو بودي تاعكم. زيدوا هنايا لا كوش وعندكم لو بوني. جيبوا هادوما هكذا لي مانش جيبوهم لنا هكذا et vous allez faire ça. Voilà, très pratique. Même chose comme ça, tac tac et voilà, et c'est prêt. Voilà. نزيد لكم une astuce اللي درتها انايا. جبت هادوما عندي هادوما الحاشيات et j'ai ça. Alors j'ai pris هاد الحاشيه درتها في chaque tenue تاع mon bébé تاع mes bébés درتها pour mon garçon et pour ma fille. chaque tenue درت لها حاشيه. Voilà, et ça fait joli et c'est bien organisé. شوفوا هكذا. Voilà, regardez-moi ça, c'est pas propre ça, c'est pas bien organisé. Donc عندكم هادي حطوهم هكذا. vous allez كامل les vêtements ديالكم كي تجي لا ساج فام قلت لكم elle prend juste le paquet تروح تبدل لو بيبي تاعكم تلقى كلش لداخل. très pratique. Voilà, donc on a le bébé, on a les grenouillères. Aussi, واش تدولهم une serviette. كاين qui demande des serviettes باش نمسحوا لهم كي نزادوا. donc خذوا هكذا هاد لو جور دو سيرفييت تكون كبيره هكذا موين تكفي لو بيبي ديالكم. شوفوا انا جبت لكم un exemple pour filles et garçons. Voilà. هادي ديروها بيان سور مع لا توني. حطوها لهم مع لا توني. نزيد لكم une autre astuce parce que انا قلت لكم نقول لكم كاع فريمون واش لقيت واش سما ايدي سكو سما ارونجي. ديروا هاد لي ساك هكذا. هاد لي ساشي سوا يتغلقوا هكذا سوا هذوك اللي يتغلقوا لنا لي ساك زيب هنايا يتغلقوا. ديروا لي توني تاع لو بيبي ديالكم لداخل هكذا هكذا. مدوا لي توني وزيدوا لي سيرفييت. بون انا درت هنا دو توني نتوما ديروا باغ اكزومبل ديروا سوبوزون ديروا اون توني بلوس لا سيرفييت. حطوها هكذا وتغلقوا. فوالا اي فوالا عندكم لو ساشي تاعكم واجد تدوه. ونزيد لكم اون اوتر استيوس aussi. ديروا هاد لي زيتيكيت هادوما. vous prenez une étiquette اكتبوا هنا لو نون دو فامي باش ما يتلفوش او كاو لوبيتال ولا في لا كلينيك. اكتبوا لو نون دو فامي ديالكم et vous avez un truc bien organisé, protégé. Donc là, sage-femme قلت لكم تديه directement تحطوا il est là في la salle d'accouchement ou là في le bloc ou là je sais pas. Donc تديه directement et تجبد les vêtements تاع le bébé ديالكم. Donc هذه انا درت هكذا et ça m'a vraiment servi. Même pour les vêtements تاعي درت هكذا. Donc je vais vous montrer. Alors, doutani, donc on a pour le bébé عندنا grenouillère, body, manche longue pour l'hiver ou la sans manche pour l'été. Donc ça dépend le moment là que tu peux faire la vidéo. Les serviettes pour essuyer le bébé. زيدو تاني عطولهم هادو les petites serviettes باش يمسحوا لهم parce que يجيبوهم لكم avec des compresses. انا je me rappelle ما j'ai pas pris ça donc ماذا بيا تدو هادو نتوما. هادوما هذا c'est un lot يتباع تاع 6 serviettes je pense à 500 dinars ولا
تلقاوه partout. انا j'ai pris شريتهم هادو مع النيدانج. دونك هادوما يديروهم لهم في هكا شغل في رقبتهم هكذا باش ما يشمخوش روحهم باسكو ديبي يحطوا لهم دي كومبريس. دونك نوبليي با هادو. aussi كاين ان truc aussi وجدوا هادوما لي كوتون كاري et le liniment de chez Baby Soft. هذا il est très bio ما فيش les produits chimiques où il va pas irriter la peau à le bébé. Donc ما تدوش les lingettes à éviter. انا je vous conseille d'éviter les lingettes. خذوا هاد le coton carré plus le liniment. Donc هذا ça va vraiment ça va vous servir. كاين aussi هاد les gigoteuses تحبوا ديروهم لداخل quand il fait froid ولا باسكو هما صغار يبردوا. Donc on a ça. عندنا هادوما دوك نوريلكم جايين هكذا. هادي ديرها فوق راسو وهنا vous avez une fermeture éclair. voilà يدخلوا le bébé لداخل يتغلقوا عليه. Là il est bien au chaud. Donc on a هادي وهادي une capuche قدنا. On a هادي pour fille. Elle est élastique هنايا. هنا c'est la même chose. Regardez comment elle est faite. Avec la fermeture éclair aussi. Maintenant, ما تنساوش bien sûr les draps. N'oubliez pas les draps. دولهم les draps. plaid. هادوما لازم تديوهم. Donc les draps لازم تكون حاجة دافية bien sûr. تكون de bonne qualité quoi. Assez douce. Toujours خمو تكون assez douce على le bébé. Donc عندنا les draps. عندنا هادو les plaids. هادوما جوغ جايين رقيقين هكذا. دونك هكذا. et on a ça. عندنا هادي. قلت لكم جبت لكم un modèle pour chacun, fille et garçon. Voilà. Donc هادوما des plaids. وزيدوا des couvertures. لازم تزيدوا des couvertures. Comme l'hiver, لازم ديروا des couvertures. Donc il a l'été. شوفوا إذا l'été. Vous prenez juste ça, plaid et drap. وإذا en hiver, هادوما وزيدوا لهم juste des couvertures. كاين بزاف des couvertures pour bébé, يدو حنان et tout. نوريلكم aussi كاين هادوما. نعطيكم l'exemple تاع هاد لو نيدانج. هذا لو نيدانج. هدايا تحبوا تخرجوا كي تخرجوا به لو بيبي. هدايا شباب وخشين et tout. Donc voilà. شوفوا شحال شباب. trop beau. تحطوا لو بيبي ديالكم هنايا. Regardez-moi ça. Donc regardez-moi ça. تقفل هنايا. Et vous avez aussi une fermeture éclair. تدخلوا le bébé ديالكم وتغلقوا عليه. Voilà, et vous avez هاني هادي عطيتها لكم lors de la sortie. Donc كي تخرجوا البيبي تاعكم ديروه هنايا il est plus au chaud. ما يقيسوش البرد. دونك سوا عندكم هاد لو نيدانج تخرجوه به سوا هاد لو نيدانج سوا هادو لي بليد هادو لي بليد هادوك جو trouve très beau pour sortir. Ça fait vraiment sortir. Donc je les trouve vraiment beaux. شوفوا شحال شابين ودافين فريمون دافين. انا كي ندير مي بيبي تمتم يسخنوا دايوغ. شوفوا لداخل كيش دايرين. هادوما
هادوما ils sont très pratiques يقدر تثبتوهم. هادوما normalement كاينين partout. هادو تلقاهم partout. Sinon نديرو des captures d'écran باش هكذا. Donc voilà. J'aime beaucoup, vraiment j'aime beaucoup. Voilà. Donc هادوما قلنا lors de la sortie. Voilà. Donc c'était pour un bébé. Donc voilà ce que j'avais pris pour donc j'ai oublié de vous montrer la couverture. Donc une couverture pareille. Il est comme tout vous avez accroché l'hiver. Donc vous prenez une couverture pareille. هادوما يتباعوا تلقاهم partout aussi. هادوما سخونين دافين بالبزاف. انا مي بيبي هدا واش يتغطاو بهادو سي وسخونين بالبزاف. هادو هايلين. فوالا. Après ما كملنا مع لو كابا تاع لي بيبي دوكا ندوزو لا فاليز تاع لا مامون. Donc pour ma valise j'avais pris هديه une valise moyenne. Donc voilà, elle était très moyenne. ما متعمرش بزاف. ودوك نوريلكم لي فيتمون اللي ديتهم ونفهمكم في كلش. Pour les vêtements تاوعي اللي ديتهم معايا, alors j'ai pris sachant que درت césarienne, donc j'ai pris une chemise de nuit et un pyjama de grossesse. Donc نعاود نقول لكم اللي j'ai accouché en mois d'août, donc c'était سخانه ما ديتش بزاف حوايج et c'était pas possible de prendre beaucoup de vêtements. Bref, donc نبداو بهاد la chemise de nuit. Pour la césarienne, je vous conseille تاخدو معاكم une chemise de nuit parce que تجيكم سهله pour كي تبدلوا ولا كي تروحوا les sanitaires ولا bref. Donc prenez une chemise de nuit, c'est mieux. Alors, donc واش درت لها la chemise de nuit, درت le même rangement اللي درتو في تاع les bébés. Donc شوفوا كيفاش دايره la chemise de nuit. Elle est en coton خشينا هنايا. Voilà. Donc, نحلوها. عندنا le soutien d'allaitement. هذا le soutien d'allaitement دوك نهضر لكم عليه. هنا لداخل واش درنا une couche pour adulte. Les couches pour adulte هادوما يجوا هكذا. يتباعوا سواء بالوحده سواء بلو باكي et تاني يتباعوا par taille. Donc شوفوا هنايا c'est écrit M. Donc نتوما شوفوا لا تاي اللي تبان لكم وشروا لا تاي exact. بالكو تغلطوا. دونك تدو معاكم اون كوش ادولت وديروا هنايا في لا تونو ديروا دو سيرفييت هذوك طوال تاع بيمبو. دونك دوك نبان جو في فوز ايبينغلي لا فوتو. دونك حطوا اون كوش ادولت بلس دو سيرفييت. نوبليي با دو سيرفييت حطوهم هنايا في لا تونو باسكو تحقوا زوج. وخذوا معاكم دو بريفيرونس دو باكي تاع لي سيرفييت هذوك طوال ماشي هادو لي كوش. خذوا دو سيرفييت باسكو vous en aurez besoin. لازم لكم بالبزاف. دونك عندكم هاديه لا كوش بلس لي دو سيرفييت بيمبو. هاديه لا شيميز ديال الدخلانيه. هذا لو تروك ديالها بلس درت لا كوش وانتوما زيدوا هنايا لي تروك لي دو سيرفييت كما قلت لكم اي فو فيرمي. فوالا ديروا لا ميم شوز كما قلت لكم. درت كيف بالحاشيه. دونك الحاشيه حطوها هنايا اي فو زالي اي فو فيرمي. J'ai fait de même كيما درت مي بيبي درت هنا تاني. درت حاشيه هكذا. درت دي باكي chaque tenue واش فيها لداخل قلنا كوش et de serviettes et voilà. هنايا مديتها اوسي لا ساج فام au début avant l'accouchement. ديت هاد لو باكي بلس لو باكي تاع لي بيبي. donc elle a pris هكذا le paquet تاع les bébés plus le paquet ديالي. elle les a pris. انا تاني هنا درتو dans un sac pareil كيما هذا وكتبت le nom تاني dans une étiquette. donc خدات les deux paquets avec le nom وجوست ما خرجت من le bloc دات les paquets اللي سحقتهم. donc قلت لكم سواء تاخدوا une chemise de nuit ولا عندكم le pyjama de grossesse. là il est ainsi. j'avais celui-là انايا
درت توجور فيه هنايا اون كوش كيما قلت لكم وزيدوا دو سيرفييت وعندنا لي بيجاما نشروهم توجور هكذا هادوما اللي يتفتحوا منا pour l'allaitement هادوما ils sont pratiques شوفوا ils sont très pratiques شرو هادوما اللي يتفتحوا donc à vous de choisir mais قلت لكم pour la césarienne de préférence تلبسوا une robe ولا عبسه كيما دوكا دفيو روحكم مع البرد et tout donc نتوما selon la saison dans laquelle vous allez accoucher قلت لكم نعاود نفكركم لا كوش بلي تاي سي بار تاي تلقاها مكتوبه هنايا و دو سيرفييت وعندكم لو سوتيان داليتمون لو سوتيان داليتمون الى انسي داير هكذا وتلقاوه مفتوح منا يتفتح منا pour l'allaitement voilà donc هذا il est très pratique n'oubliez pas de l'acheter هذا ما تنساوش تشروه donc ديروا هكذا et aussi ديروا الحاشيه et vous allez un paquet vous avez un paquet et vous avez un paquet donc ديروا toujours comme ça voilà c'est très pratique donc voilà là قلت لكم كي ديال لا ساج-فام تجي تديه ديراكتومون تدي لو باكي ديالكم وتلقاي كامل لي فيتمون هنايا كيما دوكا مع البرد vous pouvez rajouter هادوما لي بينوار هادوما كم البرد اي تو دونك زيدوا لبسوا ان تروك هكذا يكون سخون هدايا الى سخون هدايا باش ما تبردوش خذوا معكم ان بينوار هكذا يكون سخون donc pour les mules انا j'avais pris هادوما les mules parce que c'était flété نتوما comme l'hiver دو معكم دي بانتوفل يكونوا هكذا طريين عليكم و كونفورطابل باش تمشوا اليز تروحوا لي سانيتير ولا دونك خذوا ان تروك يكون كونفورطابل فوالا عندنا اوسي ما تنساوش تدو معكم اون سيرفييت وكاو تحبوا ديروا اون بتيت تواليت ولا مع تنحوا لا ترانسبيراسيون ولا vous rafraîchissez quand même لازم لكم une petite fraîcheur donc خذوا معكم une serviette عندنا لي ساك دو تواليت عندنا لو ساك دو تواليت et عندنا لا trousse de maquillage واش فيها لا trousse de maquillage donc je vais vous montrer donc commençons par la trousse de toilette donc vous avez on a la serviette هايليك قلنا خذوا معكم ان سيرتيت باش تطموا شعركم دونك نبدا لكم بالحاجه خذوا ان سيرتيت باش تطموا شعركم الوغ عندكم دي شوشو دو معكم بالك دو معكم او موان دو باش تطموا شعركم اوسي عندكم اون بروس عندكم ان ستيك شوفوا جو فو كونساي تاخذوا ان ستيك ما تدوش ديودورون دو ان ستيك هاد لو ستيك il est pratique parce que le déodorant يطلق شتو يطلق un goût amer هذاك le produit c'est sans alcool donc c'est pas bon pour le bébé مع l'allaitement et tout donc خذوا un stick هكذا ما يطلقش عليكم ما il laisse pas de traces ولا un truc pour le bébé savonnette bien sûr قلت لكم تحبوا تطرفوا ولا donc ما تنساوش savonnette voilà donc هادوما لو نيسيسير تاع لا تروس de toilette ou les تحبوا تزيدوا brosse à dents dentifrice bien sûr زيدوه pour se brosser les dents إذا قدرتوا parce que je vais pas vous mentir c'est pas possible تنوضوا انا comme j'ai fait une césarienne ما قدرتش نوض نغسل سناني ولا c'était pas possible donc avec la douleur et la fatigue et tout c'est pas possible donc لازم نكونوا réalistes ما نكذبوش على روحنا c'était ça donc انا هادوما اللي فريمون سحقيتهم كيما هادي كيما لا تواليت j'ai pu مع le deuxième jour باش قدرت un petit peu هكذا شويه je me suis un peu rafraîchie et tout donc c'était هادي la trousse de toilette عندنا aussi concernant toujours مع l'allaitement دو هادي لا كريم هادي انتي كروفاس هادي mercure crampitchoun crème crevasse des seins donc هادي تقدروا ديروها avant ما تروحوا pour les rendre plus tendres et tout donc باش ما vous n'aurez pas mal هادي elle est efficace je la trouve très efficace
ولا ادو معكم aussi هادو لي بوتسان ارتيفيسيال يتباعوا دونك بالك جو سي با peut-être au début vous ما تقدروش ولا donc je vous conseille تدو هادو معكم هادوما peut-être ça va vous aider ولا je ne sais pas donc je vous donne vraiment ce que j'ai pris et à vous de voir donc voilà. On passe maintenant la trousse de maquillage. La trousse de maquillage, j'ai pris Hadi. Voilà. وش فيها الداخل. Je vais vous montrer وش درت الداخل. Donc tout d'abord, un papier mouchoir, un fard à joues, plus le pinceau, un miroir bien sûr, un baume à lèvres. كاين بزاف اللي ينشفوا لهم لي ليفر تاعهم مع لاكوشمون اي تو دونك خذوا معكم ان بوم à lèvres, un rouge à lèvres هادي pour après les visites et tout ça كتعرفوا pour se rafraîchir شويه. خذوا les mini formats ما تدوش فيس كبار. pour le parfum انا j'ai pris هذا mini format تاع ميستير voilà. J'ai pris هذا ils sont super bons هذا le parfum هايل. J'ai pris le mini format. Donc on a le gel douche mini format هذا تاني هذا ils sont hyper bons j'aime beaucoup donc تحبوا vous vous rafraîchissez ou là non donc j'ai pris le mini format et aussi une crème hydratante pour les mains voilà vraiment pour se sentir هكذا fraîche كنت تعرفوا مع l'accouchement et tout c'est pas évident كنت تعرفوا donc voilà. Donc c'était vraiment ce que j'ai pris Maria la trousse de maquillage. Donc c'était hadouma li khditheom. Vraiment j'étais très minimaliste ما تقلتش على روحي وما كثرتش donc ça sert à rien تكثروا parce que vous n'aurez pas le temps. Donc c'était tout pour la valise de maternité. Donc njouzou nchoufou comment je l'ai rangée ou vous allez la ranger avec moi. Allez, suivez-moi. Donc avant que j'oublie pour la tenue de sortie donc j'ai pas montré une tenue de sortie حبيتكم نتوما vous prenez على حسب واش تلبسوا donc vous avez soit ديروا ça dépend كل واحد le style ديالو donc vous choisissez la tenue de sortie mais de préférence choisissez une tenue تكون خفيفه ماشي خفيفه c'est-à-dire عاد تسنحها facilement ما تعييكمش كي تلبسوها vous voyez parce que vous êtes fatigué après l'accouchement donc optez pour des vêtements اللي يكونوا خفاف. Voilà. Donc juste pour vous dire ما تنساوش هنايا donc derrière حطوا les couches زياده et aussi les serviettes اللي قلت لكم عليهم donc خبوهم هنا لنا باش يكونوا عندكم على اليد ويكونوا يكفوكم. ما تنساوش ثاني تدوا معكم ان ساشي لي فيه دي ساشي هذا لو ساشي تحطوا فيه لي فيتمون تاعكم بعد ما بدلتوهم وهذا لو ساشي تسحقوه ترموا فيه دي تروك ولا كي تروحوا لي سانيتير راكو على بالكم pour ne pas quand même pour nettoyer derrière donc c'est ça. Donc نوريلكم comment j'ai rangé le cabas تاع les jumeaux donc نعطيكم juste un exemple ديروا برك لي توني كيما قلت لكم هكذا وشنو نتوما بداو بالترتيب c'est-à-dire la tenue la dernière tenue حتى la première tenue خليوها الفوق supposons que هذه هي la première tenue اللي يلبسها لو بيبي تاعكم juste ما يزيد خلوها هي الاخرانيه الفوق باش كي يدوها facilement donc supposons que حطينا déjà des vêtements donc هادو ما نحوها on en a pas besoin. عندنا هنايا لي تونو ديروا 3 تونو كيما قلت لكم حطوا وحده فوق وحده
Alors, عندنا les cotons carrés plus le liniment. ديروهم في هاد لا بتيت تروس الى عندكم ça dépend. دونك هنايا كوزميتيك هنايا وحدو هادي تجي من الفوق، هادي دروها تجي في لو كوتي بلوتو، تجي هنا في لو كوتي. حطوا لي فيتمون، حطوا اوسي اون سيرفييت دو توجور اون بلوس تاع اون سي جامي اون سيرفييت. عندنا هادوما لي جيغوتوز، هادوما نديوهم اوسي اون سي جامي لا سحقيتوهم دونك vous les prenez. Voilà. là باش يجوا باينين. دونك قلنا ندوزو لي درا نحطوهم ابري ميم ديتو لا توني تاع لو بيبي تاعكم سي بون ديت على ساج فام اي تو. دونك هنا لي فيتمون قلنا تاع لو دوزيام اي تروازيام جور، وهادوما لي جيغوتوز او كاو تلبسوهم منهم. زيدو حطوا ان درا، حطوا اوسي ان بليد فوالا هكذا. وزيدو حطوا هادوما تاع لي سورتي، هادوما لا ديتو تاع لي سورتي ما ديروهمش هنا، هادو يجيبوهم لكم في لو جور تاع لا سورتي، دونك با لا بين تغلوا روحكم. دونك سيتي فوالا هذا لو كابا تاع لو بيبي. بلوس ما تنساوش لي كوش، ديو ان باكي تاع لي كوش لي تحطوه هنايا باش كي تجي تبدل لهم ديروا تاني باش قلت لكم كي لا خصو بوتيتر لي كوش خصو ولا يجيو يدوم لعندكم. بيان سور تكونوا درتو لا كوش كيما فهمتكم في شاك تونو. دونك لا اون فيرم لو كابا تاع لي بيبي. الا كاش ما حبيتو تزيدو نتوما زيدو. دونك سيتي سا بور لو كابا تاع لو بيبي اي اوسي لا فاليز تاع لا مامان. دونك سيتي سا. Donc voilà pour ma valise de maternité et le cabas des bébés. J'espère que نفعتكم بحاجات، كنت تعلمتوا حاجات، كن ان شاء الله تتفكروا كاع هاد لي astuces اللي مديتهم لكم قبل لاكوشمون ديالكم وتقدروا ديروهم. Donc ce que je peux vous conseiller c'est que بداو توجدوا على البكري، c'est-à-dire كي تلحقوا لا فان تاع لو 8e لو ديبي تاع لو 9e mois وجدوا لا فاليز ديالكم بوتي ابتي باش هكذا تكون بريت. ميم او بي خلوها في لا فواتور ولا باش هكذا تكونوا بريت لو جور جي. ان شاء الله قلت لكم تكون عجبتكم لا فيديو. laissez-moi des commentaires قولوا لي واش كاين واش ما كاش. Et si vous avez des questions aussi, posez-les-moi en commentaire ou là sur Instagram. Je vais vous laisser ici mon Instagram et aussi n'oubliez pas de vous abonner ma chaîne pour ne rien rater. Donc il y aura certainement à chaque fois il y aura un thème. Donc si vous avez des propositions, laissez-moi aussi un commentaire soit sur YouTube soit sur Instagram. Je suis là à vous répondre à tout moment. Et ça me fait comme à chaque fois plaisir de faire cette vidéo avec vous. Gros bisous, à la prochaine!